manggali kerupuk karena jodoh kini dia. Kaiko akan misbut bana mintayo barabana jauh jalan pasana amma anda kalupo lamang kali karupat sando bang ajay yani bana ko nana punyo ko adok kato sasuai lamar lainnya nandi tangako. Oh selanta ko dari Dajay tando kami sabi dua sanah kodo ya kami lah punya perusahaan kerupuk kini nang mereknya Yani Kerupuk. Nah lah dicoba di sana nembak samo aragonya murah kerupuknya rancak lawe lama rapuh ndak samo je kerupuk sarwaso do keceknya kerupuk sarwaso seketik saja kenyangin lama lioknya kalau naniko kok 3 hari kenyangin kau bantu itu jo sandiamnya le pasan darinya Dajay jangan lupa do sana di malamnya kau Dajay. Oh lah buka cabang di Sengayang ando di Lintau kantor pusatnya jangan lupa do sana nembak samo iya nih creepy lanjut DJ. Ko ambo manggale karupua amera ko bang ajay manggale karupua ubi de yani la maralabana guro samalam de nai perai sungui bang ajay la mangari ingari kainya sajo pandangananyo ade nai sabana rumi naga diurang di intai-intainya. Oi baden ganti baganti kalau ku iko dimintanyo jika oden neda jeka jadi bini indah aden lapeh salamonyo anak mintuo anak mama samura jaga duonyo antana mana kadipilih nana baabal lama tigo ayo. Apa cia lah masuk TV mengamik-amiknya semalam ko bago-ago pulo siani sakadang iko lai tabao lakarua pulo karupua yani bana latu mereyo iyo rancak bajo ajo nanagapua indak basalimui angi juo abang abeni yo youtuber Rangga Sair yang tibo apa cia lah mulai teler saja basuola jonaniko taraga mencaliat anak menjago kadiana taraga mencaliat anak mencigo jando katurang kalau pisang anak kadiantakan itu untuk ala sawu asajo akayan kere tuh apa pesannya gini ke apa panjang lagu niko itu coba pula lah pisangnya bunjang pamenan dek ya niko nama lupa kerupuk Dajay sedeko mah gitu nyep itu ada intan dari Daintan papasan ke pakai bujang pamenan sampaian niat di hati sampaian cito-cito cakupan niat karena ini dipotongnya di Dajay nama pula kalarik Dajay keciknya pasal dari Daintan. Daintan, dah elok selepas itu balik kita yang sekandang sebab balap itu lai rombongan gitu jo payahnya tapi juga gitu sekali kau mancing naik keciknya lai nak terkaluk Dajay ikut bisa dikicuannya dek bujang pamenan bako bengkok bisa mudah gini kan Sultan pamenan bajojo pisang ba itulah
Ala ragu puloi nama mandang laba jojo jojo warna galo. Pak Guru agak lenya kok. Sabana bakile kan yang Pak Guru agak ala biar padonan biaso disiko dan memang koraku lah banyak tentang mama galo. Pisang udah kete-kete biar dia cuma sama lamaku. Kalau dia lagi capek usah ditunggu dalam lama. Balai bujang paminan. Mandangnya pisang lah kete-kete aji sek merah mukolo. Kalau gale yang agak sakete nak jadi mabuat raguyo. Ampun DJ Aji Sek USA mungkin ada pasang. Oh kami serombongan, iya serombongan konakan, tapi kami balain-lain kok kalau panen pisang gejeknya. Kalau pisang nak mamak kok kan. Sio-sio akan nampaknya mengecek ketik kok. Hampir sama je senter 5 batu tengah kanan. Kalau tahu Mbak senter 5 batu. Untuk rame-rame bawa. Iya gitu aja. Sultan pamen. Bujang pamenan. Bertanya pula lah bujang paminan kabakiyani jadi caliak dulu kadang neneknya yani kinyam lah ba rasanya tuan kenek dan kenek ni rasu apa dia keciknya celai pasan dari bujang paminan pisang dan keneknya yani kok tandanya kadang keciknya pasan dari bujang paminan. Lanjut DJ. Raguin kamandangan joma makrut yang sama langko bialai na bawa babaham lapaham sajo tua galo. Cubola pisang bujang paminan deyani sama langko itu pisang sian bapak cikan dek bantua itu bana bengko. Oh pisang Pak Guru tuh dari jauh tuh. Pak Guru mantan kampung kocak kok. Pisang Pak Guru indah lama maloyo pari dan mamakananyo acubo agak sajua nan kadang panjang elok makan malamko nanti bajojo ubin Sabantang. Nggak lama pisang Pak Guru udah meloyo paruinya kecil. Itu orang Sarwaso, dek Yani lo tahu lah ya. Iya, kalau pengakuan, kalau pengakuan Mama si Kamba saja kami kurang yakin, kurang percaya. Nah ya nih jawi sejujurnya jangan ada dusta di antara kita. Malamak rasanya pisang bujang paminan yang kene atau pisang Pak Guru nelegak badago. Nah ya nih, tolong jalekan mulai bantu nasi yang bari tarang Pak Bulan. Ya nih, jangan tanya aja orang Sarwaso tuh kecek Pak Guru. Itu kacang miang tuh kecek Pak Guru. Pak Jorong Simpurui. Bakal balik list kini Pak Jorong. Dari Pak Jorong Simpurui. Lah dipatik patut di pandang dari bawah di antara anak lendang dan batigo kau ya nyela makan pisang ketigonya tapi tiba di dalam Sarwaso ba aku pada itu bana capaknya garuk ka pisang orang ciek tu bagi-bagi orangnya ciek sekali lulu saja nak kecakiknya kau cik Pak Jorong ya Pak Jorong Lilis nak melihat makan pisang dah Pak Jorong enggak baik-baik ya lanjut DJ naik yang ini dulu baru naik Mama si Kamba sudah itu naik cangkok pisang keciknya.
pisang dengan Pak Guru sama lamaku dan ketujuh yo nang godang-godang Mbak itu mana sama lamaku Manggoyani ketujunan godang Pede badananya kok gadang pulo Ladena cubo saban tako pisang Lasaki pari dan dibuenyo Jadi makan juga pisang ada guru Indah lama atara sode ambo Dek mancali akaina baru Buddha bani yang manyaruanginyo Balik, suan tadi je. Kalau dek Yani kau jangan ada dosa setelah kita tadi Pak Guru. Itu tujuan yang kadang deknya. Tak tujuan deknya nenek punya paminan tu dong. Kalau yang masih kambah ya maloyo paru yang dia lah dek kami Yani ni paralu dek kami. Tak ngejong dah do kecil. Bapak Guru, ada enggak kadang pada kopi pisang sinan Pak Guru? Yani ketujuannya kadang-kadang deknya. Kalau cerita agak kena pengakuan Yani, terima kasih Yani. Lekat tujuh dek Yani pisang yang kadang-kadang. Besok Pak Guru sudah ikut buat kabun pisang yang kadang-kadang saja. Tapi jangan Pak Guru saja na Yani puji. Oi dangan lah Yani. Yani betul pula ibarat durian kami rang sengayang betul. Hah? Luang dalam isi kunyang. Rasanya kami jiji selero macam liatnya ya. Pasal adanya Pak Guru. Mbak Ale simpanlah pisang bujang pamenan lah ya. Tak laku dengan nenek dan nak dendang loh. Lanjut DJ. Tadang pisang pisang apa cianan alunado coba celia adalah di antara Oh santakan ke mama kamu kok. Udah lilis. Kau udah lilis dan batanyo babisi kabake Pak Jorong tolong sampaikan kamu ko. Kalau tipe anak dinan yang batigo lah dicalieknya mbak makan pisang. Atau kau ngoyak mbak perlu cara makan pisang ngeceknya. Ibu tuh. Kok dinain datara kok ditanyo Aida Jorong lah tahu jua Jisek kata lapik-dapik kabanyo ba'a kisah kami berdua Tabantang lapik tak disimpurui Sinan cipat kumulo ka anyiknyo Kok kini gak rumik denai manyapui Ati dajai kok cimburu pulo Lah kadang ngawai dek Pak Aziz Jawik denai sama lamenangko Pabilo Pak Jorong dapat diulangi Makan pisang abak anane lamo apa Jorong dari simpurui udah lilis kan ikojuang naruncing juo barawi keadilan di malantanyo eloklah pikir mana sabalun jare dipasangkan iyo bedo juana mama nyampang tasuo pacarayan taraga agar mama raso bedo nanalang taraga na mancalia anak mancalia jandong katurang. Terima kasih. Sama-sama.